Horlamayla yaşamak zorunda değilsiniz. Özellikle partneriniz horladığınızdan ciddi derecede şikayet ediyorsa ve bizim yaptığımız muayeneler sırasında bademciklerinizde büyüklük tespit ettik. Burun kıkırdak eğriliğinizde eğrilik mevcutsa özellikle üst hava yollarını daraltan bu nedenlerin ortadan kaldırılması horlamanın kesin tedavisinde yer almakta. Yalnız çok kiloluysanız, yapılan muayenelerde ameliyata uygun olmadığınız söyleniyorsa da bunun da bir tedavisi mevcut. Özellikle geceleri yattığınızda CPAP adını verdiğimiz pozitif basınçlı maskeler ile horlamanızı ve aynı zamanda geceleri nefes durmanızın önüne geçilmesi mümkün. Bu sağlığınız için ve özellikle rahat nefes alabilmeniz için önerdiğimiz ve gerekli olan yollar.